Ay Allah'ım mürebekler. Her şey çok güzeldi. Çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Çok sağ ol. Allah mesut etsin tekrar yavrum. Teşekkür ederiz. Güle güle. Kızım, Çok teşekkür ederim. Gitmeden bize de bekliyoruz muhakkak. Uğrarız tabii. Dilancığım, teşekkür ederiz her şey için. Size hasret kaldık. Gitmeden gelip bir Miran'la sizi göreceğim yine. Kudret. Oğlum. Malik hakkında bir kararı vardın mı? Ne düşünüyorsun? masada dediğim gibi ana. Yani kurulu düzenimiz var, şirket işleri falan. Öyle bir anda bırakıp gitmek kolay değil. Sadece iş güç işleri mi? Yoksa başka hususlar da var mı? Başka husus. Ne husus ana? Gönül hususları gibi. Oğlum, saklamaya hacet yok. Senin Ayhan Hanım'da, onun da sende gönlü var. Bu besbelli. Ne mani oluyor sana? Seni durduran ne oğlum? Ayten, ana. Bak oğlum, yeni birini sevmek, geçmişe ihanet etmek demek değildir. Yalnızlık Allah'a mahsus. Hem Ayten de seni böyle görmek istemezdi. Ya, onun ardından mutlu olmanı, yeni bir hayat kurmanı isterdi. Bundan hiç şüphen olmaz. Hayat kısa oğlum. Ertelemek olmaz. Hem bazı şeyler bekletmeye hiç gelmez. İyi düşün ki iş işten geçmesin. Haklısın anam. Düşüneceğim. Sağ ol. Ne zaman istersen ver. Görüşürüz. Sağ ol Berfin. Tamam. Haber bekliyorum mutlaka. Ne oldu? Hacer Hanım ziyaret etmiş. Bu kadın rahat durmayacak. Akıl hastanesinde olmasına aldanmamak lazım. Yine bir şeyler çeviriyor olabilir. Gözümüz önünde, sen merak etme. Gelişmelerden seni haberdar ederim. Tamam, dikkat et. Görüşürüz. Görüşmek üzere Dilancığım. Görüşürüz Akif. Ne iyi oldu değil mi? Tüm aile hep beraberdik. Az kalsın unutuyordum Baran. Mardin'e gitmeden önce kulübeye gidip eşyalarımızı almamız lazım orada. Olur, gidelim. Hatta gitmişken geceyi orada geçirelim. Güzel bir yemek hazırlarız. Güzel bir gece geçiririz, ne dersin? Neden olmasın? Harika bir fikir. O zaman hazırlanmaya, hadi. Tamam, Milan'a da yetişiriz zaten. Onu da görmüş oluruz hem gitmeden. Tamam, hadi. Ne güzel geçti kahvaltı. İnsan ister istemez alışıyor kalabalığa, sesi. Ama işte herkesin bir yolu var. Öyle. Konaktakiler en kötü günlerimde yanımda oldular. Ailem oldular. Hiç yalnız bırakmadılar beni. Şimdi Mardin'e gidecek olmaları içimde kocaman bir boşluk bırakıyor.
Düşünmesi bile çok zor. Hayat bu kızım. İnsan bazen en sevdiklerine bile veda etmek zorunda kalıyor. Aslında vedalaşmak zorunda değiliz. Baran onlarla birlikte Mardin'e taşınmamızı istedi. Ben de seninle bunu konuşacaktım Ada. Çocuklar, siz daha hayatınızın baharındasınız. Yolunuz uzun, hayalleriniz taze. Ama ben bu yaştan sonra başka bir memlekette düzen kuramam. Burada alıştığım iyi kötü bir hayatım var. Ama siz gitmekte özgürsünüz. Olur mu öyle şey Ayhan abla? Biz seni burada yalnız bırakır mıyız hiç? Nereye gidersek gidelim birlikte gideceğiz. Seni bırakmayız. Güzel kızım benim. Siz mutlu olun. Ben sizin mutluluğunuzla ayakta kalırım. Başka bir şeye ihtiyacım yok ki. Yalnız kalırım diye de düşünmeyin. Ve olmaz öyle şey Ayhan Sultan. Hem zaten daha çok erken. Bir mahkemeden sonra oturur konuşuruz. Anca beraber, kanca beraber. Geldik. Nihayet geldik. Vallahi kurt gibi açım Bilal. Hazırlarız şimdi. Ne çok anımız var burada. Bu kulübeyi çok özleyeceğiz. Ben de özleyeceğim. Ama neyse ki burası bizim. İstediğimiz zaman çıkar geliriz. Sen acıkmıştın az önce. Hadi bir şeyler hazırlayalım. Yemeğin acelesi yok. Çok soğuk burası. Yani üşüdüm ben, çok üşüdüm. Tamam yakarım şimdi şömineyi. Ama ondan sonra seni kollarımda görmek istiyorum, kaçamazsın. Tamam. Ben şimdi bu poşetleri yerleştireyim. İpek'in en sevdiği yemeği yapıyorsun. Görünce çok mutlu olacak. Biliyorum. Onunla kalan vaktimizde sevdiği şeyleri yapalım istiyorum hep. Dava görülene kadar yani. Keşke şu dava bitse. Yani İpek'in yanımda olmama düşüncesi beni öyle korkutuyor ki. Gece uykularımı kaçırıyor. Kabus gibi. Keşke Selin'in kızımızı istemesini samimi bulsam. Ama onun derdi İpek'in mutlu olması değil ki. Onun tek derdi kendi gururunu kurtarmak.
Yine de umudumuzu kaybetmek istemiyorum. İyi düşüneceğiz. İyi olacak. İnşallah. Ama eğer evliliğimiz yüzünden Pek'le ayrılmanıza sebep olursam... yüzünüze nasıl bakarım bilmiyorum. Öyle şey mi olur? Bizi kimse ayıramaz. Güzel kızım. Sizi bırakıp hiçbir yere gitmem ben. Kurtulamazsınız benden. Yemekte makarna mı var? Oley! Evet bir tanem. Senin için yaptım. Baban da yardım etti. Hem de en sevdiğim kremalı mantarlı. Öyleyse hadi bakalım. Önce elimizi yüzümüzü yıkıyoruz. Sonra da makarna vakti. Evet. Menüde ne varmış bakalım? Menümüzde mantarlı et sote var. Bir de buraya her geldiğimizde istediğin şu meşhur makarna. İran usulü. Evet. Tabii sen de her zamanki gibi Salata yapacağım. aynen öyle. O zaman çalışmaya başlamadan önce bir motivasyon öpücüğü alalım. Şimdi o. Evet, Baran Şef iş başında. Şimdi öyle bir salata yapacağım ki tarihi yazacak, tarih. Ama tarihi yazsın diye değil, senin gönlüne kazınsın diye yapıyorum, haberin olsun. Göreceğiz bakalım. Şefim dikkat et, elini keseceksin. Ne yapıyorsun? Ne yapayım? Gözlerim kendini senden alamıyor ki. Keşke aşkta iyi olduğunuz kadar salatada da iyi olsaydınız Baran Bey'im. Herkes iyi olduğu işi yapıyor. Benim de uzmanlık alanım sana aşık olmak. Makarna suyu. Herkes iyi olduğu işi yapmalı. Ah Baran ah.